quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. Un jardinero de amor siembra una flor y se va. Otro viene y la cultiva, ¿de cuál de los dos será? Oye, tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir, que no, contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. Amada prenda querida, no puedo vivir sin verte, porque mi fin es quererte y amarte toda la vida. Porque mi fin es quererte y amarte toda la vida. Mi mamá me dijo un día que cantara y que bailara, pero que no me metiera en camisa de 11 varas. Salma, qué bien. Hola, Merche. Hola. Vaya nieta que tienes, ¿eh? Sí, y llevo desde los 3 años detrás de ella. ¿Por? Porque empezó a música en la arena con 3 años. Con 3 años. ¿Cuándo estuvimos contigo, Salma, en la escuela de música de Sotorbarro? Pues no me acuerdo hace cuánto, pero hace años. Muy pequeñina. Somebody's eyes to lie but disguise, to open the world that is real, a voice that says I'll be here. Primero era música y movimiento, que era ya pues eso, 4 años. Luego lenguaje musical, que ya vas aprendiendo más. Y empecé a tocar el piano, me parece que con 6 o 7 años. Lo que pasa que claro, luego lo dejé un tiempo porque montaba a caballo, hacía otras cosas. Pero en fin, y a coro eso, desde que se podía, que creo que la edad era 7 años o por ahí, ya todo el rato yendo. ¿Por qué lleva la música en el cuerpo y en el alma la tu nieta Salma? ¿Será porque viene un poco de sangre de Fustambur? ¿De sangre de qué? De Fustambur. ¿Fustambur qué lleva? Sangre negra, quiero decir, vamos. ¿Porque tú, la abuela también canta? No, canto la parrala, yo no sé cantar. Yo nada más sé escuchar. Bueno, sí, es muy importante también. Escuchar sí me gusta, más cuando me meto en el Facebook para que pulso allí y cantan unos y otros, eso me gusta. Oye, Salma, ¿por qué crees que tienes tú la música, forma parte de tu vida, desde pequeñina? Ya, pues yo creo que es un poco también lo que dice mi abuela, que la sangre al final tira para donde tira. Mi padre es africano y al final las raíces siguen ahí y van a estar ahí siempre. Yo la verdad que hasta hace bien poco no sabía nada de la música que se escuchaba en África. Yo era, bueno sí, música africana. Yo pensaba que era un tambor, ¿sabes? Entonces ya a raíz de que ya hablé más con mi padre tal y cual, pues ya sí que fui viendo la música y me gusta muchísimo, la verdad. ¿Y a ti de joven qué te gustaba escuchar? De joven gustaban los pasodobles y las cumbias. Y sobre todo, bueno, mi favorito siempre, que nunca lo pudiera ver, que cuando estábamos en Volverte a ver, que empezó ese lío, yo quería ir a ver, a conocer a Manolo Escobar y no pude. Conocílo cuando tenía 11 o 12 años, que vino a la arena, como cuando vino Julio Iglesias, pero luego no lo volví a ver más. Que era yo, tenía una rapacina, que vinieron aquí al Cine Avenida a él a cantar y viniera Julio Iglesias también a la arena. ¿Y fuiste a ver a los dos? Sí, pero ya tendría yo 12 años de aquella, en el Cine Avenida aquí en la arena, que ya no lo hay. Vaya barullo que habría, ¿no? De gente, ¿eh? Madre del alma. Además de aquella estaba la arena, a ver, la arena de aquella no era la arena de ahora. La arena de aquella eran todo baches, no había váteres, no había... A ver, era un pueblo muy prove. Y ahora sigue siendo normal, pero un pobre rico en el sentido de lo que se construyó, de lo que se hizo, lo que se modernizó y lo guapo que está. Y la playa y todo. ¿Y Julio Iglesias y Manolo Escobar de cerca, así cuando los viste? ¿Qué estabas? ¿Muy adelante en el claro, cine? Claro, yo estaba, a ver, ellos estaban ahí altos y yo pa aquí. Siempre me pongo, yo cuando voy a ver a Salma, siempre me pongo la primera. Y cuando voy a algún sitio, la primera siempre. ¿Y cuando viste salir a Julio Iglesias y a Manolo Escobar, sobre todo? Bueno, cuando vi a Manolo Escobar... ¿Era guapo? Sí, siempre fue. Manolo Escobar siempre fue. Siempre fue guapo. La verdad, siempre fue de joven y era de viejo también. La verdad. ¿Y qué canción te gusta de él? Hay todas. La de la madre, sobre todo, que bueno, esa número 1. Madrecita María del Carmen, hoy te canto esta bella canción. Esta bella canción, con ella te mando mi cariño. Y lo mismo que cuando era un niño, en mis labios pongo el corazón.
Y luego las fiestas a todas, ibas a todas las romerías, ibas a la Corrada, ibas a la Ferrería, ibas a Soto, ibas a aquella que eran fiestas de Prado. Como había aquí en la arena, San Juan y San Telmo, a San Pedro, y gustaban ir de romería y bailar eso, música de mucha salsa, de paso doble y todo, quilicuá. Eso es lo que nos gustaba, de aquella. Cuando vas a ver a la tu nieta cantar, ¿ponesте nerviosa? No, pero a ver, a mi nieta como los demás. Cuando terminan siempre digo, bravo, bravo, y es la única voz que se oye. La de bravo la mía, porque como tengo además tanta fuerza que me ríe siempre el mío, pues él, ¿no puedes hablar bajo? Pues que no sé. Y entonces yo, bravo, bravo. Y aplaude, que todo el mundo lo dice, Mercedes, mi voz. Pero Merche, eso bravo, si lo dices en ese volumen, no me parece tan que lo digas tan alto. A ver, dilo alto como lo dices en el... ¡Bravo, bravo! Ay, ay. ¿Y tú ya sabes dónde está tu abuela? Sí, sí. Ahí ya la ubico. En ese momento ya digo ahí. Mi sueño sería el que fuera, que llegara a ser cantante, porque todavía hace poco hicimos un comentario que pasamos, sabes que vivo cerca del asilo, de la residencia de San Telmo, de la Arena, y dijo, ay, cuando se había ya mirado cómo me voy a tener que ver, dice, y el que hay, abuelita, que yo voy a ser cantante y voy a tenerte en casa con una señora que te va a cuidar en una casa, con un jardín, y no voy a tener falta de ir para ahí, porque voy a ser cantante y voy a ganar mucho dinero para cuidarte. Entonces, claro, a ver, ya me contarás, de que te diga una nieta eso, que a lo mejor no llegas a nada, pero bueno, por lo menos la intención de que salió de decirlo. Llevas años enredada en mis manos, en mi pelo, en mi cabeza, y no puedo más, no puedo más. Debería estar cansado de tus manos, de tu pelo, de tus rarezas, pero quiero más. Yo quiero más. No puedo vivir sin ti. No hay manera. No puedo estar sin ti. No hay manera. Me dijiste que te irías, pero llevas en mi casa toda la vida. Sé que no te irás, tú no te irás. Has colgado tu bandera, has traspasado la frontera. Eres la reina, siempre